apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Sa dino tinagalam iti uken nga iniawid mo si Kaminda. Ay nawaw, intad dala ang deta kanyak nanang. Regalo tigayem ko Ngimdi yu ibagbaga iti dadduma Sapay matlaw nga imported. Talaga nga imported day nga uken. Iso apakan ninyo imbag nanang. Aguray ka. Saan ka di ibagam kanyak? Adi mo kaya tagtarakin iti asaw? Sabali itan nanang. Dog lover da tao itan nanang. Ay nawaw. Imported ko naman. Ay siguradwam lang ama ay wanam analaing day tanakaw. Nakakaasimat no iyawid mo, kadi mo malang masikasaw. Anya kay lakit din, ayan nanang. Saan abali Tadda kayo magnubilang laang. Anya? Naimbag abigat mo manang Minda. Anya ti umay mo gatangen. Gumatangak man iti dog food para iti asaw. Ay na wow. Kunak mano di mo kaya tagtarakan iti aso manang. Sabali itan bakla. Dog lover mat da tao itan. Mano akilo ti gatangem ngay. 2 kilo pa'y laang. Gumatangak tumanan no maibos. Ay, wen gayam. Sa dino ngay tinangalaam iti aso manang Minda. Ginatang mo kadiwan no? Wen ko naklatan. Sana bale. Tadidamot am-amu ti gayem ko anang tad iti aso. Manang, okay ka lang ka di. Ay, uwan. Ginatang ko day nga aso. Nanginangarod si ka. Imported nga min. Ay na wow. Naimbag ka pa'y manang. Makagatang ka iti asong imported. Ay kat siyempre mat Ay ikanak man pa'y gayam iti shampoo para iti aso. Pilyom tay mayat a shampoo ta sensitibo tinginginaan nga aso. Bakla. Nimhari Minda samad dyan nakita ngay may dito'y ayan mo bakla. Anya ngay ti may naginatang? Shampoo ken dog food manang. Ay nawaw. An-anwan na ngay. Sigod mat nga awan aso na. Tadi na kano kaya tiagtarakan. Sabali ka nun ita manang. No kasta. Gimatang gayam iti aso. Wen manang kurason. Impalastog ng tupay. Alangina ka nun ti pinanggatang na iti aso na. Ay una yan. Agraman day ta ipalastog na. Among madadya tao manang kurason. Masapol nga iso ti kanayon abida. Self-proclaim dog lover. Awan pa, di makabulan na nagtarakan iti aso. Ng dog lover, kid di ka nun? Adda maran inyawid mga aso ko rason bakit? Nangalami ti dayta. Sapay nagkutom. Kasla sakit na. Napidot ko lang di tadala, Lucas lakay. Nakakaasi ti lang nga na, iso nga inyawid ko na. May sa kadagiti street dogs abambantaya. Ay nawaw. Naurunungan ti aso tayo, bakit? Ay kat talaga akas na alakay. Nakakaasi mo at no baybay-an tayo laang idangag kay wara. Uwan mat ka di Nasaysayatan ti kastang ti gumatang ka. Pudno launay lakay. At least, makatulong ta. Ngala, agpakada akon, korason, bakit? Sikapay lang ti makamuli ti balay Agluto kanton, iti pangrabyan ta. Lumabasak, Mari Corazon. Ay nawaw, si Kamat Gayam Minda,
Sa dino tinagapwam? Di talaang maray. Napan ko man impasyar ti imported nga aso. Ah, wan nga agpaiso. Madlaw nga imported ta aso, mare. Una, dog lover mat da tao itan. Kan talaga nga imported da iti asok, mare. Nangina ti pinanggatang ko, siga. Ay, no, wow. Imbag man, tanaba alam tigim matang iti imported. Ay, kat siyempre, sika ngay matmara. Na ano ngay taasaw. Ay, sos, nagkukutong damang. Kan, apay akasta mo ti kudil da. Ay, kwa nga men, mare minda. Ay na, di ka nagpalawag, mare. Uray di mo ibaga, amuklatan no apay. Dahil naman jay aso nga agkaiwara dito'y lugar tayo. Pinidot mo lang daytan niya. Ay, husto ka, mare. Inyawid kon tanakakaasiman. Kunakto, may... Ay, piman mat amari korason. Nagtarakan ka pa ilaang iti aso no kastamo ilaang. Naimbag kumamot, numayat tilahin, ngamsan man. Ay na, nag-cute mo tanta aso manang minda. Kita analaing ti aso ka. Ayun. Nagmayat aboy-boyaan. Saan akas kadag iti aso ni Mari Corazon? Lima basak nga rod iti ayan da itay kat. Ay na! Maasyanak si ka. Di na siguro kabailan ti gumatang iti aso. Iso adag iti latan agkaiwara nga aso ti iyaw awid na igyabalayda. Adun ti aso na. Ngam uray may sa. Awan pa'y nakitak nga imported. Kasla masakit damay. Apay, masapol ay nga imported ti aso manang minda. Nagtarakan ka pa'y laang nga rudman. No kasjay mo laang ang masakit. Ang mga numaakaran ka pa'y iti sakit dagiti tarakan na. Grabe ka mat manang minda. No siyak laang. Nasaysayaan ti ang aramida ni manang Corazon. Ngamin, ado dagiti aso ang matultulungan na. Ti ko namkit di nakabailan ti gumatang iti imported nga asaw. Iso akasta ter aramidan na. Makatulong di tanga. Ay nananang, nuda kayo lang tinakakita kadagiti aso ni Mari Corazon. Ay. Apay, dagiti aso namin da anak kaw. Kasla agsaksakit damot amin, nanang. Ay, nawaw. Kagagangay na. Ta street dogs dagijay. Nagtarakan pa'y laang iti aso no kastamot lang. Si kakit di mo't anak ko. Ay nananang, di na laang amin kabailan ti gumatang iti imported nga asaw. Ay, nawaw. Tapno ibagakken ka, minda anak ko. Ni Corazon nakalugaran tayo ti mako na a dog lover. Ngamain, saan nga agpilpile iti aywanan na. Anyat kaya't yung asawan nanang sa anak a dog lover? Ti pudno a dog lover. Saan nga agpilpile iti taraknen na tapno laeng adda ti may pasikat na. Mariminda ti lumabas bakla. Kita man day ta babae. Intugot naman yung imported nga aso na. Sigurado, ama pa naman ipasikat, manang. Si kakit di mat bakla. Ipasikat na. Sabay dadailan na kakalagiti kalugaran tayo. Ha? Di mo kanu kabailan ti gumatang iti imported nga aso. Iso adag iti street dogs kanulaeng ti iyaw awid mo. Anya? Hay nako, ammo pa'y ken manang minda. Di na siguro ammo adakkel mo ti gastos mo para kadagita nga street dogs manang Corazon. Ay nawaw, naglukon day tamari minda. Isumat lagaya makasjet ti panangkita na kanya kay di na minsan nga aldaw. Nay, si kamat ti masalaw ko iti dalan, Mariminda. Sa dino ti papanan nyo iti asom? Di talaang, pare Lucas. Mapan ko man ipasyar to'y imported nga asaw.
Ha? Gusto tinangag mo, pare Lucas. Imported to'y asaw. Saan akas kadagiti aso ni Mari Corazon nga saksaki. Street dogs ngamin dagi jay, mare. Una, street dogs dagiti aso na. Ngamin, di nakabailan ti gumatang iti imported. Kas jay ayamat ti dog lover. Di na mo tagpili iti aso. Sana kasta, mare. Kaya't lang ti asawak ti makatulong. Iso nga imbes sa gumatang iti imported. Dagiti latan street dogs ti pinili na nga iwanan. Oho! Amo kung nagita a klase ti panagrasrasaon, pare Lucas. Ha? Ay nawaw. Nasabat ko ni Mari Minda, di ta dalan ni tay, Corazon bakit? Kat, anya man ang timba nga dadya babae kan ka, Lucas Lakay. Anya ko mapay nga impasikat na at imported nga aso na. Ay nawaw, nagtarakan iti aso, tapno lang adda ipasikat na. Kaslakas ta na. Uyawin na pay nga ro dagiti asom. Kan saan ka kano a dog lover? Ay nawaw, self-proclaimed dog lover mat day ta Mari Minda. Kasta ayamat tipod na a dog lover. Agpilpili iti taraknen na. Ang baybay am latan bakit? Di mo latan ikan kanaw. Mapunhuwanak lang talaga ang makangag day ta babae kanya. Relax ka kanilang bakit? Ituloy mo kit nga aywanan na kita nga street dogs. Noon niya man ti ibagbaga ni Mari Minda may papankan ka. Baybay am latan. Tak lang no makiapa ka kinkwana bakit? Oh, anto yung tigadgatanga manang Minda. Agyaman bakla. Manang, mabit man laeng. Ada ka di bagang bakla. Pudno ka titiindanon da kanya. Nga imarmaritis mo kanon ni manang Corazon. Asino mat tinakadamagam iti dayta? Napan mo kano inchis-chismis nga aspin ang masakit iti aso ni manang Corazon. Ay nawaw, saan aya apod no? O naikan manang Minda. Kasano mga amin, saan nga amo ni Mari Corazon ti agpili iti asaw? Iso adi na maipasyar dagiti aso na, tamabain ka dagiti kaaruba. Saan nga min nga imported kat dagiti aso na? No siyaklaang, ay, jak kayat ti kasjay nga asaw. Kunak man ng dog lover ka manang Minda. Katuan man, di mo aya makita nga inaldaw adigdigusag ti aso, kat ipaspasyar ko pa'y. Andaya mo dog lover anapili ti breed ti aso. Kasla di mo mat amo ti tangtang aba manang Minda. Si kalaang man ti self-proclaimed dog lover akasta ti bagbagana. Talaga gayam nga saan nga agsardang day ta Mari Minda. Ay nako, anya man ang kinapasamak bakit? Kasangsangpet mo lang ang napudutan ti ulo. Ay, makapasuron day nga ugalian day a tao. At ka di man ang dakes anay sawang wano na aramid na. Napan na kano in marmaritis, masakit dagiti asok. Kanjak kano kabailan ti gumatang iti imported. Ay na, talaga ang makaraman day ta babae kanya kunak ne. Di na lang amin amo no mano ti magasgastos mo para iti agas dagita nga street dogs. Mabit man lang. Ipakitak kan ko na amin a resibo dagiti ginastos ko. Di la agbain mat day tatao. Iruan mo dagiti resibo ti agas ngayon pagatang ko kan kalakay. Agraman resibo dagiti vitamins kan dog food. Ay nabaw. Agawam kit di. Ta iparupak man kan ko na akabailak nga aggastos para ka dagiti asok. Makapauman day ta Minda. Oh, anya ter aramidam dito'y balay, Mari Corazon. Talaga ka di naksardengan, Mari Minda. Naganon apa ng dadail mo kanya. Ay nawaw, relax ka kadilaan, Maray. Bayam, no aganak to'y imported nga asaw. Ikan kantong tapno adamot imported nga asaw. Amok ngamin, adi mo kabailan ti gumatang. Iso nga ano samlatan dagita aso asaan nga imported. Sa anak anapili no may papan kadagiti aso, Mari Minda.
Kantap no ibagakkan ka, dakkel matan tigastos ko kadagiti street dogs nga inyawid ko. No di ka mamate. Hala, adtoy dagiti resibo. Awatem tapno maamuam no mano tigastos ko. Ha? Awatem tapno makitam. Tapno saan akong kumpurmi ti mapan mo ichis-chismis. Aywan gayam, kurang pa'y dagiti resibo. Naibasurak nga minan dagiti daduma. Nagpuskul mo tanday ito apapay. Ala, basaam dagita. Kitaam no mano tigastos ko. Di nakasta-kastaan tatalaga ang makaraman ka kanyak no di mo pa'y labaliwan day tang ugalim. Ha? Amok asan apod no ginatang mo ti imported nga aso mare. Indonate dalaang kanumat gayam ken ka. Ha? Nay, sa dino ngay tinangalam ka dagito'y aresibo minda anak ko. Nagngingina nga agas ken vitamins. Resibo ni Mari Corazon dagita nanang. Ay nawaw. Anya tararami rin dagito'y aresibo dito'y balay. Ay kat ipalastog manin ani Mari Corazon. Adakkel ti gastos na kadagiti street dogs at arakon na. Naglukon. Ay, si kantuma nga anak ko. Tila mapan mo ichis-chismis. Nanang. No siyak ti si ka. Agsardeng ka nga anak ko. Sana nasaya at ikasta. Amom ka day, a self-proclaimed dog lover ti awag dagiti daduma akalugaran tayo ken ka. Anya? Self-proclaimed dog lover? Tinangag ko itay, kat self-proclaimed dog lover ka kanaw. Sana pod no a dog lover ka nga main. Napili ka launa iti asaw. Tipod no a dog lover, kat kas kani Corazon. Nga main, uray anya a klaseng ti asaw. Ay wanan na lata. Sana masapul nga imported ti breed na. Kan kang runaan ti amin. Dakkel ti may tultulong na kadagiti makuna nga street dogs. Imay ka man iti balay, Mariminda. Anyat masapul mo? Pare Lucas, adda ka din ni Mari Corazon. Hoy, madamang isagsagana na ti ka rin nagiti aso mi. Apay ka de? Adala ko man napatag nga ibagakan ko na, pare. Ala, umunag ka nga ron. Tagsarita kayon to. Saanan, urayag laangan dito'y ruwar. Umunag ka kindi, tagkape ka pa, Mari. Ne, si kamat gaya, Mariminda. Anya ti masapul mo. Sumrek ka pa ya. Oh, nangag mo na dyan, Mari. Sumrek ka kano, kunani ko, Mari. Pasensya kan, Mari Corazon. Pasensya kan no inuy-uyaw ka. Ay nawaw. Itaman pa'y Mariminda. Ita, naawata ko no apay as self-proclaimed dog lover ti awag dagiti kalugaran tayo kanya. Kat ita, kayat ko ti bumawi. Diyak kayat ti maawagan as self-proclaimed dog lover anya. Nasaya at matngarod no kasta Mariminda. Saan matadakas ti agtarakin iti imported nga aso? Tidakas laan nga min kat no napili ka. Tima ko na dog lover kat tay tao nga saan nga agpilpili iti aso ataraknan na tapno laeng adda maipasikat na. Isuro nakman nga rod, Maray. Tarugyak man matagtarakan iti aso akas kadagiti tarakan mo. Jakon kayat ti mabagaan as self-proclaimed dog lover anya. Saan nga imported dagiti asok, Mare? Street dogs laeng dagita. Amok, Mare. Kat okay laang kanyak. Tapno addaman matikadwa ti imported nga asaw. Saan adakas ti agtarakan iti imported nga aso? Ngam kanayon tayo kumaalaglagipan at ti makuna apud no a dog lover kat dagiti tao nga saan anapili no maipapan iti lahi wenno breed ti aso ataraknenda. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw!
para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.